Jesuh nih a kan chiahtami, amah daihnak a kan pektami nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Tuzan lei hi kannih Canada ram in zanlei nazi 4 le minute 20 a rak tling cuahmah. August thla ni 21 ni thum ni zanlei kan rak phanh cuahmah lio si. Kannih Canada ram in kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tu thla hi Jesuh kong study kan rak tuah i tu hi part 1 in part 6 tiang kal cang. 9 hour deng kan chim. Tuni hi part 7 nak te part 3 nak kan rak pha. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuzan lei ah Jesuh kong part 3 nak kan rak chim dingmi cu The Blood of Jesus, Jesuh Khrih i a thisen kan rak zoh hna lai. Part 6, part 5 le part 6 ah khan Jesuh Khrih min kan chim. Part 5 le part 6 ah a tam ngai a min kha Jesuh min a hman dan, Jesuh min in Pathian kan hal ding te pawl kha ti tampi nazi pahnih leng kan ya nazi pahnih leng kan chim. Part 5 le part 6 ah Jesuh min la tu hi Jesuh thisen kong kan rak zoh hna lai. Tuzan lei Bible ka rak chim dingmi hi tu hi Bible 36 rel ding ka rak nei. Le amah Jesuh thisen lawng, amah Jesuh thisen lawng si loin the blood timi minung kan thisen hrimhrim kha te Genesis in Biathlam karlak ah khan tampi thisen kong khan ṭial i cucaah minung kan thisen kong hrimhrim kha Jesuh thisen he ai pehtlaimi si caah khan mah he khan fonh in kan rak chim lai. Tu hi Bible 36 ka ding ka nei i nazi pakhat le minute panga pahra hrawng hrang ah cun ka dih te ko la ka tik dah ka ti. Tuzan hi preaching um lo, teaching deuh in kan kal la, Bible deuh kan rel la i Jesuh thisen le minung thisen kong kha kan rak chim hna la. I tuzan de ah title hi pahran ka rak tar i zeibantuk thisen kong dah kan zoh hna lai ti ahcun David siangpahrang pa nunnak. David siangpahrang pa kha kan theih bantukin thisen tam tuk a kut in a chuah caah kan Pathian nih biakinn sak hna kha senh lo. Cu ruang thisen timi hi ti zeitluk in dah kan Pathian caah a sunlawi i kan Pathian nih zeitluk in dah thisen kha a ṭhekher tinak kha a langhter. Cun pahnihnak Adam le Evi ka ti i Evi le Adam i an thisen an nunnak ka ti. Mah kong kan zoh hna lai. Cun pathumnak ah Jesuh Khrih tuzan kan rak kalmi the blood of Jesus kan rak zoh hna lai. Cun palinak ah Egypt fater pawl thisen ka ti i Egypt pawl kha kan Pathian nih te tam tuk fater pawl kha rak thah hna. Mah kha rak thah hna khan thisen kong tampi chim. Le mah kan rak zoh hna cun paruknak hin nu thisen ka ti i nu pawl nan thisen kha te nan thi chuak tawnmi nan si thla ta ve khat kha pawl tiang kha zeitluk in dah biapit le timi kan rak zoh lai. Cun pasarihnak hin nunnak cu thisen a si te hmun tampi a chim. Cucaah na nunnak ka nunnak hi thisen he hin ai pehtlaimi si. Le ka zawn ah hin tuzan chim ding ah hin nunnak le thisen kan chim i thlarau kong ka chim lo. Thlarau kong hi Genesis part 1 part 2 tiang ah khan thlarau kong te kha voikhat te ka chim le part 1 part zeizat dah ka si ka thei ti lo. Ka zawn ah khan thlarau kong kha tampi ka chim. I thlarau hi kan nunnak ah ai pehtlaimi si, kan soul he ai pehtlaimi si, kan nunnak kan chung ummi ti, cun kan taksa he ai pehtlai. Atu kan chim dingmi kan thisen he ai pehtlai. An i pehtlai dih. I a biapi dik a biapi a biapi bik cemmi tu cu kan thlarau hi si. Kan thlarau kal tikah kan thisen cu a khal. Kan thlarau nih kan kaltak tikah kan taksa cu vawlei ah kir ṭhan. Tuan ah khan ka chim lengmang. Hi vawlei cungah hin the most important kha a um peng. Family ah the most important um. A pa bik maw, nu bik maw, a fapa upa cem bik maw te. Cun music instrument ah khan the most important um lead guitar or drum or bass or acoustic or piano te khan um. Kha bantuk khan atu minung taksa nei, ruh nei, thisen nei a nung i thlarau he a nungmi nih hin the most important cu kan thlarau hi si. Oxygen a si lo, kan thlarau si. Oxygen cu kaa in a um cia cang, dawp dingah. Na thlarau an kaltak cun oxygen dawptu na nei lo. Cucaah na thi kha na thlarau nan kaltak si kha zong kha tangah um kan man kal te la ti. Jesuh cu nunnak cu thisen a si ti caah kan nunnak ah hin thisen le kan taksa le kan thisen le kan thlarau hi ai pehtlaimi si. Tang kan van chim te la cun thisen nan ei lai lo ti mah cu kong cu kan rak chim lai. Pathian nih thisen nan ei lai lo ti zeicah thisen cu nunnak a si ti. Sathau nan ei la lo ti, thisen nan ei la lo ti. Khatalei lai ei holh cun thisen nan ding la lo ti. Lai lei cu thisen ding taktak mi kan si kei zong ka rak ding ve. Kan rak zaw i kan rak dam lo. Cun raifanh hna kan rak nei lai le khan ti. Uico kha an thah bak i a thi a lum lio te khin ding u law raifanh a khan rak til ka rak zum le ka rak din ve. E uico bak khan thah e a thi ka man thlor e a sat tio te bak ka din. I damnak a si ca khan ka fih tuk nang ka din ve. Cucaah khabang hna kha ti Lai lei nih kan tuahmi a kan palh taktak mi zeicah kan rak din. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Pathian bia kha rak thei loin te lenglei ah vak sawsawhmi bia kha kan rak i zumh ruangah khan sathi kan rak din. Cucaah hika hin tuzan lei kan rak zoh lai ding i thi kha nan ding bak la lo, nan ei bak la lo ti zeicah nunnak a si ti. Kan nunnak he ai pehtlaimi thi a si caah nan ding la lo, nan ei la lo ti Pathian nih. Le cucaah Pathian nih thi kong ha tampi ka han a langhter i kan nunnak hi khoin dah kan hmuh Pathian sin rami si. Cucaah nunnak timi hi Pathian ta a si caah cu nunnak cu thisen a si caah nan ei la lo nan din la lo ti hin kan Pathian ta si kan thisen hi. Cucu a phi tu i kan rak chim dingmi kan answer zong kha si te la ti. Cun raithawinak thisen kan ti te lio rai an rak thawi ah khan mi pakhat kha a sual tikah kum khat caan tlangbawi nih laileng maw tufa maw ti a tlingmi te hma nei lomi kha thah i tlangbawi nih khan lu cungah kut chuan i tikhan Pathian sinah ngaihthiam an halpiak. Hi takhan kum khat ah voikhat kha sathi lonh i takhan raithawinak ah peknak ah khan thisen rak hmanmi si ti. Cucaah a tang hin pahranak hin pakuanak hin sual ngaihthiamnak ca a ti i ka zawn zong hi thlangtar ah ka van tar. Hebrew a ngan pakua 22 hi without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. Na sualnak ka sualnak hi Jesuh thisen lonh lo ahcun ngaihthiam khawh a si lo. Ngaihthiamnak kan hmuhnak hi thisen Jesuh Khrih thisen lawng an si timi kha ka zawn ah a phi tanglei kan van chuah te dingmi kha si. Cun Jesuh nunnak thisen kan ti i Jesuh a nunnak kan zoh la zeitik ah dah a nunnak kha dih. Cun Jesuh thisen rian a ṭuan ning kan zoh hna la. Cucu title 12 kan chim lai. Hi title 12 in Bible 36 kah ding ka nei. Mirang he Lai he kan van vei lai i Lai deuh kan rak rel hna lai. Tuzan hi preaching si loin teaching deuh in Bible bak kan chim la le tam ka holh la lo tuzan cu bia deuh kan rak rel hna la cu. Okay, cucaah tu hi Jesuh kong The Blood of Jesus Part 7 a kan hruaitu dingah Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luhnak nawl kan ngei cang ti. A hlan ahcun hmun thiang bik ah khan tlangbawi lawng an rak lut. Tlangbawi hmanh kha a thianhlim lo ahcun hmun thiang bik hmun thumnak a phak ahcun a thi te. A thih sual ah tiah a ke ah cincik an hren i cincik bu a lut. A thi ahcun ka hmun kha tlangbawi law kalnak si cia hri khan an dawh i tikhan biakam hlun a tampi kan hmu te hmun hnih hmun thum ah. Cucaah Hebrew ngan 10:19 hin Jesuh Khrih thisen lawng in thawng in hmun thiang bik ah kan lut kho. Mah kan hruaitu pakhat a bawmtu ah the voice of your brother blood is crying to me from the ground te. Kain le Abel. Kain kha Abel kha Kain nih a upa nih thah te. A thah tikah a ruak kha a phumi ahohmanh nan ka hmu rua lo ti. Cu lio Pathian nih a chawnh i na naupa thisen nih vawlei in a ka auh lengmang ti. Lai nih a ka auh lengmang tiah ka lehpiak ka uar tuk. Kain nih Abel a thah khan Abel thisen nih a autu hi kan Pathian si. Chim duhmi cu thisen hi vawlei a luan tikah a rianṭuannak hi van ah kal. Zeicah nunnak kan timi kan nunnak thisen he pehtlai. Cu thisen cu kan Pathian nih a kan pekmi si caah kan Pathian sin nunnak kan hmuhmi si caah kan thisen hi rian a ṭuannak van deuh lawng te a si. Mah cu kong cu kan rak chim lai. Pathumnak ah bawmtu ding Hebru 9:22 thisen luanh loin ti sual ngaihthiamnak um lo timi nih hin tuzaan a kan bawmtu a si lai. Okay, ka zawn te hin tuzaan i the blood of Jesus Jesuh thisen ka chim hnawh taktakmi a principle a hrampi taktak cu chim ka duhmi cu Jesuh thisen hi tanglei ah rian ṭuan loin van lei ah rian a ṭuanmi si ti kha ṭhaiṭhal ah tar ka duh. Zeicahtiah tu kan zoh lengmang i Laitlang ah kei hi kum kua kum hra ka si tein ka nu hi pumhnak a dawi lengmang i Pathian rak naihmi ka si le crusade kip hi ka rak kai. Thaizing caan puai lai si zongah crusade ah ka kal. Tikhin Pathian hi ka rak duh, a rak naihmi ka si ka nu sinah. Le cucaah hlan lio i evangelist te nan rak chim lengmang mi ka theihmi cu thlan mizaw sin thlan cam ah Jesuh Khrih thisen in kan thenh cang ti an chim tawn. Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak in dam cang thiang cang tiah an rak hman peng. Tu kum tiang ah hin cucu kan nu le ka in kan pa le ka in ka theih lengmang. Evangelist te ka zong ka theih lengmang. Pastor te tu nih an hmang lo. I mah hi zawn te hin Jesuh thisen kong ah hin pastor te nan kan tei evangelist te hi. Cun rawl a ul tuk i thlacam tuk mi hi pastor te nih ka zawn te an kan tei. Pastor te nih zeitik hmanh ah mizaw zan thlam ah mizaw ca i thlan cam ah khuachia ca i thlan cam ah Jesuh thisen an hmang bal lo. An i fiang tuk rua ti kan pastor lai pastor te nih ka hmu. Cucaah ka chim duhmi cu Jesuh thisen hi kan Pathian caah a si. Cunglei ah rianṭuanmi si. Mizaw caah rianṭuanmi si lo. Khuachia ṭhawlnak rianṭuanmi si lo. Pathfinder le Pasik ah Jesuh min tampi in ka chim. Jesuh min tu kha a min ṭhawnnak tu kha khuachia ṭhawlnak le mizaw damnak tu khan hman ding timi kha tuzaan ah hin ka chim hnawh taktakmi kan tlangtar taktak cu si lai. Cucaah kan nu le kan pa le pawl kha ti a hlan ah Jesuh thisen nan hmannak mizaw caah khuachia ṭhawlnak rak hmanmi kha a hmaan le hmaan lo kha ti hika tuzaan Bible kan rak relmi ah hin a tanglei hi van zoh ciammah te law kan thlacam hi kan thlen a hau men la dah ting ka ruah. A palh ngaimi ah ka hmuh. Keimah ka hmuhnak a ti Bible ka study nak ah keimah caah khan hmang ning la a palh tin ka hmuh. Jesuh the blood of Jesus kan timi hi cunglei rianṭuanmi lawng te si. Mizaw caah rianṭuanmi si lo. Khuachia ṭhawlnak ah hmanmi si lo. Zultu hna nih khin miracle an tuahnak ah kei ka study mi ah Jesuh thisen an hmannak ka hmu lo. I kan Laimi lawng nih kan hman rua te ka hmu. Te cu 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 kan tlangtar si lai. Jesuh Khrih thisen hi cunglei ah rianṭuanmi si. Kan Pathian caah si. Kan Pathian nih amah a kan ngaihthiamnak ding amah tein Pathian kha taksa na ra i a thisen kha a rak i luan amah tein amah tein ngaihthiamnak ai kawl. Oh, glory to God, kan Pathian min thangṭhat si ko te. Cuka te cun a khen ngai rua ka ti. Sual ngaihthiam a kan duh caah amah nih lam a kawl i amah tein a nunnak a rak pek. Tang hin Bible kan rak rel ti la te mah khakha tanglei kan rak kal dingmi kan title The Blood of Jesus, Jesuh Khrih thisen a rianṭuannak kha a phi kha ka hin ka van chim ta. Okay, kan rak lan hna lai. A kan hruaitu Hebrew pahra hlei kua. Jesuh thisen thawn hmun thiang bik ah luhnak nawl kan ngei cang. Hebru ngan pakua hme 22 sual ngaihthiamnak hi thisen thlet lawng in a ngah timi cun Kain le Abel ah thisen kha thisen bak nih Kain Abel nih aw Abel thisen bak nih khan khan Pathian kha a auh. Cucaah thisen hi van i a holhmi si. Kan thisen hi van i rian a ṭuanmi si. Kan thisen, Jesuh thisen hi cunglei lawng te kan Pathian lei lawng te rian a ṭuanmi si. Cucaah pakhat te ka van nolh rih lai. Lai lei ah nan theih cio lai. Zeidah kan hman tawn? Family le family pakhat ah kan i si kan i vua, thisen kan i thisen kan i chuah. Cun a that zong kan i that te. Cu tikah sathi rak kan lonh u kan ti i family pakhat le pakhat kha sathi kan i lonh i takhan ngaihthiamnak kan tuah tawn. I don't know where's come from that's the one. Khoika i dah kan lak hnga te. Kan ruahnak ah pupa hna i an rak tuahmi kha kan i ken peng. Tu tiang zong hi kan nei kho men ka ruahnak ah Hakha Thantlang um rih kho men ka ti ma thisen a lonh hi. Le mah hi thisen hi kan Pathian lungtonnak dingah Pathian caah thisen hi hmanmi a si caah minung nangmah le keimah i ngaihthiamnak ah kan hmanmi thisen kan i lonhmi hi kan palh ngaingai rua ting ka ruah. Saza hoi cung tum nih Pathian min le hna, Pathian fale hna ka rak nol rih lai. Minung le minung ngaihthiamnak caah Lai le thisen kan i lon tawnmi hi kan palh ngai rua ting ka ruah. Zeicah thisen hi kan Pathian caah a si. Kan Pathian umnak le ah cunglei ah rian a ṭuanmi si. Nangmah le keimah minung i ngaihthiamnak ah thisen lonh thisen lonhmi a si lo ti zong kha tanglei ah te mah kha kan title ka chim duhmi si mah kha te zong kha lai le kan rak tuahmi te ka van nolh ta. Okay, ka rak lan lai. Thisen, the blood of Jesus, zeitindah thisen rian a ṭuan ning. Hika zawn ah hin pakhatnak ah David siangpahrang pa nunnak kan zoh hna lai. David siangpahrang pa hi ralkap raltu mi a si caah thisen tam tuk a lonh. Cucaah Jerusalem temple kha atu kan minthang taktak mi te Pathian cu temple lawngah rak biak khawh, rak chawnh khawh a si lio ah khan cu biakinn cu David nih ka sa lai ti saknak dingah tangka tling tein um, thilri tling tein um, hmunhma zong a nei dih cang nain kan Pathian nih biakinn san a senh lo. Zei ruangah na kut ah thisen tam tuk na chuah te, minung tam tuk na thah hna te. Cucaah biakinn san biakinn sak kha a senh lo. Cucaah ka zawn David biakinn sak a senh lonak ka van tar duhmi cu ti thisen kha kan Pathian ca a si, minung ca a si lo. Thisen hi van ah rian a ṭuanmi si. Kan Pathian nih a take care mi si, a zohkhenhmi si. Lai le kan i that kan i nawng. Sathi kan lonh i sathi in ngaihthiamnak kan kawl. Tu hnuah Laimi nih van tuah ti hlah sih. Thisen hi kan Pathian ta a si caah kan Pathian nih a take care mi si. Ai that ai nawngmi cu kan tang le kan vun rel te hna lai. Thah ve, hloh ve, a miphun sinin hrawh ve. Kan Pathian nih teirul cham a timh. Zeicah thisen hi amah caah luangmi si, minung caah si lo ti. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat khat 22 pariat thisen ruangah te Bawipa bia cu ka sinah a ra i David nih chimmi vawlei cungah thisen tampi na chuah caah ka min thangṭhatnak caah inn na sa lai lo ti. God doesn't allow David to build the temple because he shed too much blood. Ka zawn te hin tette ka van khang ta lai. Ka tette khannak ah tette nan rak khan ding um ve la ti ka zum. Cucaah ka philh hlan a hawi hlan cem ah ka te ka van ṭin ta. David siangpahrang pa hi inn biakinn saknak dingah tangka za tin nei hmunhma nei cang. Thilri a nei dih nain kan Pathian a ser lo. na kut ah thisen tam tuk na chuah te. Atu a luan ciami thlakhat hrawng ah khan a luan ciami zarh thum zarh li hrawng khan kan nih Canada kan kan i pumhnak he kan biakinn hi minute 40 le 40 nga maw sa va hlat ngai highway kan kal le a va hlat ngai 40 45 minute cu i pumh ka rak lawi lei ah khan keimah lawng ka si. Cu bak cun Pathian nih a thlarau na ka chawnh ti ning te, Jesuh nih a thlarau na ka chawnh ti ning te, cun Thiang Thlarau nih a ka chawnh hei ti ko sih. A van ka chawnh i ka ṭap thluahmah. Ka fapa zeitluk in dah kan dawt hi ruat hmanh a ti. I zeidah si ka chim tuah ka ti cu ahcun a van ka chimmi cu mah hi a van ka theihter colh. David hi temple saknak ding caah inn hmun a nei, sak ka senh lo ti. Tangka zan nei sak ka senh lo ti. Thilri tling in nei sak ka senh lo ti. A kut ah thisen tam tuk a chuah ruang ka senh lo ti. I cu ahcun nang hi zohhmanh kan senhmi hi van tuak hmanh. Zeidah hi vawlei na nun chung ah te kan senhmi pawl hi van zoh hna hmanh. Zei bantuk dah I allowed to do, I allowed to te build, create. Mah cucu Lai holh hmanh si lo Mirang holh bak in a van ka chimmi cu cun ka ṭap thluahmah i ka ruahnak ah tu kha motor ka mong pai hai wa minute 15 ca tlawm bik ka ṭap la dah ka ti. Ka mitthli tla thluahmah i ka mitthli kai hnawt duh lo. Hnawt lo bak ka mitthli tlak buin ka aw zong ka chuah i ka hrum. Ka celh lo tuk ah. I cu ya ka timi cu te ka zawn ah hin pastor te evangelist te biaknak rianṭuanmi biaknak rianṭuanmi cun ramca rianṭuanmi zei paoh min a thang ciami kan si tikah khan te mah zawn te hin Pathian sinah lawmhnak bia rak chim cio hna sih. Kan Pathian nih David hi biakinn saknak caah thilri a nei dih nain a senh lo. Atu ah pastor ṭuan duhmi tampi an um, a senh lomi kan um. Cu lakah nang pastor na ṭuan ko khah. Pastor ṭuannak ding an senh khah. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Minthan duhmi an tampi cu hna lakah minthangmi na chuak. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Evangelist ṭuan duhmi an tampi cu hna lakah evangelist ṭuan kho lomi an um. An ciammai nih pe hna lo. An duhning in an chuak an vat kho lo. Tangka hna an nei lo. Family zohkhenh hna cu lakah evangelist na ṭuan. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Biaknak ah church chairman te secretary treasurer tampi ṭuan duhmi cu lakah na mipi nih an in thim i kum hnih kum thum te rian na ṭuan. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Tonak ai cuhmi an tam tuk cu lakah Pathian nih you allow you to serve him te Mirang holh tete ka van hman pah lai. Ka holh khawhnak tete. Pathian thangṭhatnak ca thangṭhat a duhmi mi tampi an um cu lakah midang a senh hna lo cu lakah an senh. Praise and worship leader an chiah lawmhnak bia rak chim. Music thiam thiam tum thiammi an tampi cu lakah Worship team ah drum tumtu ah an senh. Acoustic tumtu an senh. Piano tumtu an senh. Hlalittu an senh. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. David hna cu senh lo hi. Te ramca rian na ṭuannak ah uktu ah ralbawi an chiah. Battalion pakhat zohkhenhtu an chiah. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. A senh lomi minung hna lakah nang cu an senh ka. Cu he cu pehtlai in te atu i kan biakinn ka rak kir le khan highway ah ka chawnh ka ṭap cuahmah ka timi cu mah cu si. Mi tampi Pathian thangṭhat a duh i a thangṭhat kho lomi ciammai nih pe hna lo, an hmunhma nih pe lo, an talent nih pe lo. Cu hna lakah nang worshipper ah kan thimi kan hman zeitluk in dah kan dawt a ti. Ka ṭap thluahmah. Cu lawng cu si lo. Thlatial an tampi cun lakah songwriter pakhat ah kan thim, kan senh, zeitluk in dah kan dawt ti. Cu vialte hla ṭial lawng si lo. Album tuahnak nawl kan pek ti. Cu album tuah lawng si lo, album chungah acoustic nangmah tummi tumnak nawl kan pek ti. Cu lawng si lo, hlasami hna lakah thangṭhatnak hla studio ah saknak kan onh ti. Ka ṭah tuk ning, ka ṭah tuk ning. Cu lawng si lo. Atu Bible na study mi te te vawleicung kili ah ṭhutnak tonak kan pek. Studio room kan pek zeitluk in dah kan dawt. Atu ralram ah ummi ka bia thlah an duh nain hmunhma an nei lo. Motor cung an thlah, ramtang an thlah. Dai te hmanh in ka bia thlah loin ka bia thlahnak nei lo ral lakah ummi lakah nang cu dai te na duh chung na room ah kan pek. Music na herhmi kan pek. Thilri na herhmi vialte kan pek i hitihin worshipper in songwriter in album tuahnak in media lei tuahnak in hi vialte kan pekmi kan dawt ning hi zoh a ti kei zong ka cel bak lo ti lo cu mitthli nga mit kul bak ka mitthli tla thluahmah kai hnawt tu lo cu ticun highway ka rak lawi. Hi cucaah ka chim duhmi cu David siangpahrang pa a senh lomi kha nang le kei kan senh. Pastor ṭuannak kan senh. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Rianṭuan kho lomi hna lakah rianṭuan khawhnak kan pek. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. A senh lomi minung tampi lakah an senhmi te kha a sunglawi tuk te. Cucaah kan rianṭuanmi cio ah khan lawmhnak bia rak chim hna si. Pathian sinah aw ani na senh lomi na ka senh. Ani na kalter lomi na kalter. Ram thumnak phak a duh lomi na senh lomi hna an tampi la kei na ka senh. Zing ah lawmhnak bia chim dong hna si. Zan ah lawmhnak bia chim dong hna la si. David siangpahrang a senh lomi kan nih cu kan senh. Oh, thank you Lord. Kan Pathian na cung kan lawm tuk hringhran. Mi nih si an duhmi an si khawh lomi na kan siter. Ṭhut an duhnak hmun an ṭhut khawh lonak na kan ṭhutter. Chim a duhmi pawl chim an duh ko natein an sining nih caan an pek lo caah an nun ai a dawh lo caah na set lomi hna lakah kannih na kan set kan lawm tuk hringhran. Thank you Heavenly Father. Thank you, thank you, thank you. Okay, adang kan rak lan hna la ti title 12 chim ding kan nei. Okay, pakhatnak kha title pakhatnak ma kha David kong kha kan rak lan lai. Pathian sinah lawmhnak bia chim tlolh hna la si zing he zan lei he kan tlaihmi cio Pathian na kan dawt tuk. Hlasa pawl nan sia te thangṭhatnak hlasak duh i a sa kho lomi ngandam lomi lakah sak khawhnak pek Pathian rak thangṭhat ti kan nolh lengmang cu tampi lai kan i fiang la dah ka ti. Okay, dang kan rak kal hna lai. Adam le Evi caah thisen a luang. Evi le Adam cu thingthei an va nei i zeitindah um kha zungzal thi dingin nan ei ahcun nan thi la timi thihnak ding an rak pha cang. Cu tikah zawn ah hin kan Pathian nih amah te bakin sa kha a thah i thisen a luanh i amah tein kan Pathian kha ai hnem. Hika zawn ah hin Cathiang chung um lo kan ti men la te. Kan Cathiang hi ṭial thlumi si lo. Kan Cathiang hi record thlumi si lo. Hika zawn ah hin detail tein Moses nih a ṭial lo. Cun Bawipa Pathian nih Adam le a nupi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna ti. Saphaw hnipuan a serpiak hna a eiter hna ti. Kan Pathian nih sa kha tuu kha a thah i ti a thahnak le a phaw a hawhnak le a tuahpiaknak kha an record thlu lo. Cucaah phungchim kan ngei tikah Bible leng a chim, Bible chung um lomi kan ti lengmang. Kan nolh rih lai. Kan Cathiang hi record thlumi si lo i kan Cathiang hi rak ṭial thlumi si lo ti kha a fiang tuk. Cucaah khoindah kan Pathian nih saphaw hnipuan a lak, sa pakhat khat kha a thah ti fiang. Ziah sa cu a thah, thingthei an ei an sual cang. Thisen luanh loin sual ngaihthiam khawh a si lo tiah ka zawn kan title pi ah khan Hebrew a ngan pakua 22 a hung kan tar te. Cucaah Evi le Adam hi thingthe an rak ei bak khan te kan Pathian nih sa bak kha amah nih a thah i thisen kha a lonh i cu na cu thisen a luanhmi saphaw hnipuan bak cu a tahpiak hna i a kil a tuam ṭhan hna. Zeitluk in dah Pathian nih minung hi a kan dawt te. Cu lawng cu za rih lo. Atu Jesuh kong pa tuan in pa sik tiang tam tuk a chim. Fapa neihchun te kan pek. Cu fapa neihchun te cu amah Pathian kha taksa na ra, bia na ra, ceunak na ra, nunnak na ra, tam tuk pa tuan Chupat sik ah kan chim cang. Cucaah kan Pathian bak nih ngaihthiamnak ca hin thisen hi amah tein ai tuah. Amah tein ngaihthiamnak lam hi a kawl. Cucaah thisen kan timi hi kan Pathian caah a si. Minung nangmah le keimah ngaihthiamnak caah kan i lawnhmi si lo. Kan Pathian nih amah le amah bak kha ngaihthiamnak a kawl. Thisen bak kha amah le amah ngaihthiamnak ding a kawl ti kha ka zawn. Evi le Adam zong in kan hmuh khawh te. Okay, dang kan rak kal lai.